ʻi he process he moʻui. Tau luelue lelei. Pea te ke holi koe ke ke lele ʻo hangē ko e taki. Pe ʻoua te ke tokanga koe ki he meʻa ʻoku fai ʻe he palesiteni. Ko e meʻa ʻoku ou sio ko ia he taimi ni, he tau puta fakamaau ko eni ʻoku fai. Ko e tokolahi e fie palesiteni. ʻE palesiteni mavahe. Palesiteni ʻoku ke lau. ʻE palesiteni ʻoku ke fai e meʻa ʻoku ke fai. ʻOku feinga koe ke ʻasi ki he ʻEiki. Mo tange. Tapu ʻaupito. Ke u holi ke ʻauha tangata sevāniti ai. Tapu. ʻAi pē, ʻai ʻuluaki ke ʻuluaki. ʻAi pē taki ke taki. ʻAi ko ia ke kota. Koeʻuhi ko e manumanu he moʻui ʻa ʻĒpalahame. ʻE taʻe hano tatau ʻene fakafeangai ki he ʻOtua. Fie lau hono ʻai ʻe he ʻOtua ʻa e tui ko ē ki ai, ko e meʻa ne hanga ʻo fakahinohino ko e tui fakaʻēpalahame.